Ntarabibona niyumvira yuko ntazokunda yo. Numva urukundo rudashoboka, ababivuga nabo nkabatwenga. Kuko numva bavuga yamuhe, sinamenya yuko biryoha. Jewe narabibonye, ndabishingira intahe. Amazina yanje nitwa Nishimwe Esther. Umubyeyi niyubahwe, umubyeyi niwe nkingi y'urugo. Navukiye mu Kamenge, mvuka en 1997. Mama. Nize kuri de la Plaine, lycée technique de la Plaine, niga électricité industrielle. Mwatsindiye akamoto, shira agati mu ryinyo. Nka draga, oya, ntibirambako. Niyereza kaira, manuka mu muci Bujumbura. Yego, bien sûr, ndarurima. Nimube bageze maze gushikayo akanoti. Nta mpamvu n'imwe, navyisanzemwo nk'uko abandi bose bavyisangamo. Bitumingi ndamurondera ndamubu, bitumingi yaransajije. Yego, ndiyizeye ndashobora gutsinda Imana imfashije, kuko byose bikorwa n'Imana. Oh, bitumingi, bitumingi yaransajije. Yego, umuziki urantunze, niwo utuma, bon, uri mu bintu bituma basi mbayeho, tuvuge hari ibyo nshobora gukora canke gushika uno munsi nkesha umuziki. Ndamaze kuronka ibyo nanjye mvuga ati ibinye ndabikesha umuziki. Bitumingi yaransajije. Oh, eh. Iyo nawe umuririmbyi ngira ngo mba ncuruza canke mba nkora ivyo nigiye. Oh, bitumingi. Oya, ntibiranshikira, ariko ndafise abagenzi vyabayeko dans les années passées. Hari n'abahevye umuziki kubera izo mpamvu, so mugaje ntibirambako. Niyamenyera ibanga ryo kuba. Uwongera ministre w'imico kama ndaza no kora ibishoboka vyose kugira ngo nkundishe abarundi umuziki wacu ndundi. Hama nibaza yuko buri muntu wese canke abakora mu birabo biba ari obligé yo kuvuza umuziki ndundi ano 90%. Jewe narabibonye. Bon, ngize ayo mahirwe nkahura na president, ikintu ca mbere nomusaba, mfatiye kuri côté musicale, nomusaba ca mbere ko natwe turonka agateka mu gihugu, nkuko gasanzwe peut-être kuba gahari, mugabo nashaka ko yo kongeramwo inguvu, tukagira ijambo natwe, kuko natwe turi mu ba artiste, turi mu bantu batuma igihugu gitera imbere mu makungu. Nitwe turashobora kuduza ibendera ry'igihugu biciye mu kuririmba. Rero no musaba yuko batofata minenegwe canke ngo bagume bavyita ngo nutugenegene, ahubwo tubifate ko ari akazi gakomeye. Yego. Ndabishingira intahe, umubyeyi niyubahwe, umubyeyi. Ya, muririmbyi andespira bo, uwo niyinspirako peut-être, hari imbere narakunda umuririmbyi yitwa Yemi Alade wo muri Nigeria. Mugabo ubu unye ni jewe jenyine niyinspira. Umubyeyi niwe nkingi y'urugo. Oh. Kurimbana na Cento, bon, biri muri ivyo vyoba ari byo nkaba nari nifuza ko umuziki wanje ushika mu makungu. Ikindi naco vyari byaranezereye kuko bon, ndamwemera. Ego. Oh. Kavori. Indoto y'ibisazi. Indoto ya mbere mfise nuko no kwifatira Afrika nkayikundisha umuziki wanje canke umuziki ndundi, hama nkakora bishoboka ku buryo bwaho n'utarazi Burundi yifuza kumenya aho butumbereye. Kavori vamuri, waneye iteka ryo guheka nk'abandi. Imyaka 10 nibona mfise lebo nini cyane irimwo abo jewe nita ko nasigiye urugendo, nzosigira urugendo kuko sinzoba ndapfa. Imana yakumbaye icuma tugahura. Jewe wose ndayemera kuko. Cyambere ndafana umupira w'Abarundi. Bon, mva rero bose ari Abarundi, je mba numva umengo mfana uwutsinda. Tugahura nopfukama nkayisenga. Byose. Mama. Ndashobora kuba nzohereza ku bana babiri canke nzobandanya. Bon, ndumva umengo nzoshirako nk'umwana umwe wa gatatu.